Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng dah tơlơi yet lĕ. Ruă ruê ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi rŭng hăng ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ wơ̆t kơnuk kơna Yuan hăng anai ñu tui duah. Yua anŭn tơlơi anai tlam anai kơmơi hmâo mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê met wa ƀing ƀuôn sang ta lĕ. Brơi tơ ih hmâo pran jua thâo kơjăp amăng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Ta anăm rŭng răng lĕ huĭ hyưt kơ mơ̆ng kơ bruă ñu plư lŏm ta hơdră mơkăn ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta thâo met wa ah. Yuan ñu ƀu lui đuč kơ ta ôh. Tơdah ñu brơi ih glaĭ, ƀôdah ñu djru prăk ih, ƀôdah lŏm ta ñu kiăng gum gôp bruă mơkăn. Samơ̆ tơlơi anŭn brơi ih thâo răng. Ih sa čô mơnuih pô ñu đuaĭ kiaŏ pơdjai. Mơ̆ ñu kiaŏ pơdjai ih, ñu ƀu hmâo mă ih ôh, ñu ih truh pơ Thái, ñu tui dŏ pơ Thái dih. Tơdah ih păt klĕ, hiư̆m pă ñu jing. Hlâo dơi ñu dŏ pơdjai ih đôč. Ñu pơdjai lŏm mơneč, mơneč anai ñu pơdjai, pơdjai mơneč mơkăn, mơneč mơkăn, ñu pơdjai, pơdjai, nao mơdră mơkăn. Yua anŭn tơlơi ta brơi ană ƀuôn sang Đêga ta brơi Yuan pia tỉnh táo. Laih dơ̆ng, brơi ta pơmĭn, tơlơi pơmĭn ta ih ayŏng adơi ƀuôn sang ah, met wa. Anăm pơmĭn ôh, đing. Hiư̆m pă arăng lĕ đing, ƀuh kâo thâo nao pơanăp hơdôm kâo dun tlôn, kâo ka thâo krăn ôh anai. Kâo ƀu khĭn hiăp kơt ôh kâo dŏ kơdŏp. Tơlơi anŭn anai djai kơ ta pô met wa. Yua hơget tơlơi djai, kơmơi kâo dŏ hlâo anih anai kâo ƀuh lu, ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta. Anŭn anai kơ tơlơi đing anai lĕ, jing mơ̆ng đưm đă anŭn truh pơ anai lĕ ƀu khĭn ruă ruê, kăn khĭn pơ pô dih, kăn khĭn pơdah pô anai lơi. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ tơlơi truh hăng tơlơi hrăm ar. Hiư̆m pă, tui ĕp kơ tơlơi phrâo dơ̆ng. Ih thâo, ƀing UN Liên Hợp Quốc, arăng mă bruă hơnai lĕ ƀu djơ̆ mă bruă tui rơnŭk thŭn 2001 ôh. Arăng mă bruă lĕ, ƀuh arăng ngă sat ih, hmâo hră sang krư̆, hmâo hră arăng čăm piêng, lĕ lŏm ta. Anŭn kah, arăng yap ih sa čô mơnuih tị nạn. Tơdah ih ƀu hmâo hrăm ar ôh, ih rai pơ anai. Arăng ƀu ngă sat ih ôh, có thể Liên Hợp Quốc ñu ƀu chấp thuận ih jing sa čô mơnuih tị nạn ôh. Arăng yap ih sa čô mơnuih ñu pui ƀơ̆ng đôč. Anŭn yơh. Samơ̆ lu ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái anai đa lĕ hĭ ƀu yơh. Tơlơi pơhiăp arăng ƀu thâo lĕ hĭ yơh. Lĕ kiăng ĕp tơlơi phrâo pă hmâo. Yua anŭn, ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn brơi ih thâo pơmĭn, lĕ pơñen abih bang bruă ih khŏm kơ nao pơanăp. Tơdah mơi laĭ ruă ruê kơ lu blư̆ anŭn tơlơi ayŏng adơi ta hmâo mơ̆, tơlơi đa thâo yơh lĕ. Đa ƀuh yơh met wa ta lĕ ñu ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh kơ tŭ yua kơ ta, ta dŏ pơdăp met wa. Mông anai ih dŏ pơdah. Mông anai ih dŏ laĭ. Yuan mă lŏn ih, Yuan čăm piêng ih, Yuan djai ih. Samơ̆ kơ ƀuh hrơi tơm brơi blan tơm dih ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ pơdăp mơ̆. Dŏ mơ̆ng Việt Nam ta pơdăp djơ̆ huĭ arăng čăm piêng, huĭ arăng krư̆ kơ ta. Pơ ih dŏ biă pơ rơngiao laih, ih dŏ pơdăp mơ̆ arăng mă lŏn ala ih, arăng čăm piêng ih tơl đuaĭ pơ Thái anai. Đuaĭ pơ Thái anai laih. Kơnuk kơna ƀing Yuan tăm ñu brơi anai ƀing kơpul ñu mă bruă ta kiaŏ pơdjai tăm hiư̆m pă. Ƀu khĭn lĕ ta kơ lŏn ala. Lĕ kơ huĭ kơnuk kơna đôč hiư̆m pă nao huĭ. Ruê kơ tơlơi đaŏ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ tao Đêga hiư̆m pă. Ih ƀuh sơkơi lŏm lĕ. Rah liăn lŏm ñu lĕ. Ñu rê rah liăn lŏm ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ lĕ tơlơi đaŏ Đêga lĕ kơk djă kŏ. Sau lưng ñu lĕ. Ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu tuak kơ tơlơi khủng bố ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn tơdah ta hiăp kơtang hăng tơ ñu ta lĕ klă anăm tăm mơi đuaĭ ƀu kiăng kơnuk kơna Yuan dŏ hơmơi arăng tah mơi kiăng kri lŏn čar mơi pô. Anŭn kah. Anŭn tương lai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ană ƀuôn sang ta ƀu dưi hiăp ôh tơ kơmơi mơtă anai lĕ jing tơ có thể lu hrăm ar lĕ. Ƀing phrâo rai anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anăm pơmĭn ôh, lĕ ƀuh kâo pơdăp anai lĕ kâo djơ̆. Kâo kơnơ̆ng hiăp hăng UN đôč. Pơ mơnuih rơngiao kơnuk kơna phung roh anai ngă sat ih kăn khĭn hiăp ƀai jai ih hiăp hăng ƀing Liên Hợp Quốc anai yơh. Anŭn tơlơi mơi găn lu ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi ƀuh tơlơi pơmĭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Đa lĕ ƀuh kâo anai ƀu khĭn pơhiăp ôh, dah pơhiăp anai kâo thăm mơi mglĕ pơtlon thăm nao pơ anăp mơi anai ƀu thâo ôh, ƀuh yơh. Jing tơlơi anŭn yơh tơlơi đing kơ ta pô, bruă ngă đing. Mơ̆ng đing hlâo dơi ñu či nao đing yơh. Hlâo dơi ñu či luč yơh, lĕ yơh. Anŭn kơmơi tŭm klông kơmơi mơdah tơlơi yet lĕ, mơi dŏ Jrai New Free anai. Mơi thâo kơnuk kơna Yuan anai, dŏ păl wăl mơ̆ng Thái anai mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh. Samơ̆ kơt lĕ, bruă lĕ mơi, mơi kơ ngă. Khă dah ñu mă mơi, mơi ơ mơ̆. Mă lĕ bruă ñu, ngă lĕ bruă mơi. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ. Ta lĕ mă, mă lĕ quyền ñu kiăng mă, ih mă. Samơ̆ bruă ta, ta kiăng ta kơ ngă. Hơdip hrơi ƀơi pơdah hrơi anŭn yơh. Anăm pơmĭn ƀuh kâo dŏ pơ Thái kâo ƀu dưi pơdah, kâo nao pơ Mi kah kâo pơdah. Mi ƀai jai ih ƀu dưi pơdah ta mĭt wa. Tăp năng huă asơi ƀu hmâo lơi. Ih nao pơ Mi dih. Tăp năng ih tŭ wê sang anŏ ih kăn hmâo lơi. Bơnai ngă bruă pha, rơkơi ngă bruă pha ƀuh yơh. Si ih hmâo bruă, ih đĭ čar, si ih hmâo gum gôp. Si ih hmâo ruai tơlơi soh arăng Yuan ngă sat kơ ih, kơnơ̆ng ih nao kơ tơlơi prăk yơh. Anih yơh, anih dŏ čưh, anih Thái Lan anai lĕ, tơlơi ih hmâo tơm tiap, tơlơi pơmĭn ih, tơm ih ƀuh, tơm ih pơdah, mơ̆ng thế giới anai thâo. Arăng mă lŏn ala ih, arăng čăm piêng ih, arăng pơdjai kơnung djuai ih. Arăng prai amĭ ama kơnung djuai ơi yă đưm đă ră hlâo dih truh tar anai, tơ tăm đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Mơ̆ng anai yơh ih tơngang mơ̆ ruă ruai. Lĕ ih truh pơ Mi kah kâo pơdah tơlơi anŭn pap ñe, ayŏng adơi ƀuôn sang ih ƀu hmâo ngă sa mta lĕ kăn khĭn hmâo pơdah lĕ. Čô ih pô ih kăn hmâo pi lĕ lah, nao mă bruă arăng. Mă bruă arăng ih thâo mơ̆, prăk sang anai, prăk rơdêh anai, prăk điện thoại anai, lu prăk. Đóng thuế hàng tháng anŭn. Ih ƀu ngă ƀuh ih hmâo prăk ôh. Ih ƀu ngă ih hmâo sang dŏ ôh. Pơ ih ƀu ngă ih hmâo dram gơnam ôh, hiư̆m pă ƀuh ih ƀu ngă, ƀuh ih ƀu lui bruă lŏn čar yơh. Lu ayŏng adơi dŏ čar Mi dih ƀuh yơh. Ƀiă đôč mơnuih thâo khăp ƀuôn sang. Tơm anŭn kơnơ̆ng kơ prăk tuh rơjat ƀiă yơh. Yuan plư abih yơh. Anŭn rơyâo chính trị lĕ abih bang brơi ta kơnơ̆ng hăm tơlăm mĭt wa. Kơsem tơlăm biă. Mơ̆ mơ̆ ñu ôh. Yua dah ñu iâu chính trị và kinh tế ñu phải đi đôi. Anŭn arăng pia tơlơi Yuan ñu lĕ chính trị và kinh tế đi đôi. Yua hơget ñu kiăng yap tơ anŭn lĕ. Ih khŏm thâo băng dua. Ƀu djơ̆ ih nao mă sa kơ tơlơi chính trị, kăn djơ̆ lĕ mă ih nao sa tơlơi kinh tế. Ƀu dưi, ƀuh ih pơnê dua kơ ih dưi hơdip. Mơsĕ anŭn tơlơi kâo mơ̆ng đŭng hăng tơlơi rơdlê anai lĕ brơi mĕt wa ayŏng ƀuôn sang ta ƀuh klă thâo pơmĭn kơ ră anai kơ tơlơi hơdip kơ ta pô ră anai. Anŭn ta anăm huĭ ôh. Kăng ih dŏ ƀơi anai brơi ih pơdah yơh, hơget ih ƀuh, hơget ih thâo. Plơi pă ñu ƀuh, plơi pă ñu thâo, plơi kơ ñu ruă ruê kơ tơlơi arăng. Mơtô ñu gah Dak Lak, ñu ƀuh kơ tơlơi hơdip gah Yuan ngă gah Dak Lak, ñu mơdê ñu khŏm pơdah tơlơi kơ ruă ruê arăng Yuan tŭ juă gah anih kring Dak Lak. Mơtô ñu gah kring Gia Lai, arăng tŭ juă mă lŏn ala čăm piêng ih khŏm pơdah yơh. Laih dơ̆ng kơ čư̆ sê ñu khŏm pơdah mơ̆, gah Čreo ñu pơdah mơ̆, gah Kon Tum ñu pơdah, djŏp pơdah yơh. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn ƀing kơnuk kơna ñu tui rĕp tan tăm ih ƀuh yơh sơkai lŏm răm lơ. Ñu lĕ prŏng pơpă ih lăng lŏm dŏ ñu hơdip ƀu hmâo ôh dŏ 20 thŭn ñu djai yơh. Yua hơget ñu djai, mơi thâo hlâo, Yuan ƀu dưi pơhơdip kơ ñu ôh. Ñu lĕ ñu rơgơi, ñu lĕ ñu prŏng, hmâo ôh prŏng ră anai ñu dŏ hmâo pran jua ñu dŏ ƀơ̆ng ngăn ană ƀuôn sang anai, ƀơ̆ng ngăn Yuan anai, tŭ juă ană ƀuôn sang ñu dŏ ƀơ̆ng nanao. Lŏn anai hăng mơ̆ng anai pơ anăp lŏn ala abih ană ƀuôn sang ƀu hmư̆ ôh hiăp ñu hiư̆m pă, ƀuh Yuan pơngă kơ ñu yơh. Gưt kơ ñu. Hiư̆m pă. Ñu mơak mơ̆, ñu glĕ anŭn hlâo dêh arăng chỉ trích kơ ñu, ƀuh yơh, arăng lĕ kơ ñu khua, ñu lĕ kơ ñu hiư̆m pă. Ŏng laih Jrai ŏng ƀuh arăng pơdjai, arăng čem Jrai tơkuih yơh tơ ñu. Arăng brơi mă hơdip 2 thŭn, ƀôdah 3 thŭn ñu djai yơh. Anŭn yơh. Anăm pơmĭn anŭn lĕ ñu ană ƀuôn sang ta đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Mi djai, ƀing ñu Dega ta. Brơi ta ƀuh pơmĭn. Anŭn ta anăm huĭ ôh khă dah ñu kiăng mă, ƀôdah hơget tơ̆ng quyền bruă ñu. Bruă ta, ta pơhiăp, bruă ñu, ñu mă bruă ñu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta tui ta dŏ ih ƀuh laih, anai lu ană ƀuôn sang Dega ta ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Đuaĭ nao pơ čar arăng. Yua hơget, ta đuaĭ yua kơ ñu mă lŏn ala. Đuaĭ ñu kiăng čăm piêng, đuaĭ ñu kiăng krư̆, đuaĭ ñu mă krư̆ ta, yua anŭn ta ƀu dưi hơdip ôh. Ñu lĕ dŏ čar arăng ƀuh yơh, đuaĭ hyu arăng mă, ñu lĕ čar mă. Dŏ glĕ lŏn čar Việt Nam ta dih ta či ngă ñu pai ñu, ta či ngă hơget ta ngă, anŭn lŏn ala ta pô ñu lĕ ƀuh yơh. Lŏn ala ta pô ta ñu lĕ đôč lŏn ala ñu pô, ƀu djơ̆ lŏn ala ta ôh, lŏn ala Yuan. Yuan mă abih yơh. Ih nao čong hma ñu mă mơ̆n. Anai yơh. Ih đĭ dêh rơngai lian ñu mă mơ̆n. Lĕ ih rơngai jơnum ih ngă hiam. Nao đaŏ ñu mă mơ̆n. Ti jơlan ih nao. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh mĭt wa. Anŭn lŏm ta ñu tơlơi ñu pơhiăp tơdah ta kiăng hiăp lu biă hăng ta ñu anŭn lĕ. Hmâo, samơ̆ hiư̆m pă. Yua ta kơƀah tơlơi pơhiăp ta huĭ đơi kơ ñu. Yua kơ ñu rai ih thâo mơ̆n ñu rai, ñu rai hợp tác hăng đại sứ Việt Nam, laih dơ̆ng ñu rai hăng hợp tác hăng kơnuk kơna Thái, công an phŭn, pap ñu wa. Công an phŭn, ñu rai tơm công an phŭn Thái anŭn lĕ ruă ruai, tơm mĭn lĕ rai mă, anŭn ƀing khĭn hiăp yơh. Djơ̆ mơ̆ ñu mă, mă ñu rai thăm dò hlâo. Có thể mơ̆ng anai pơ anăp ñu ngă phŭn cách pơkŏn samơ̆ hlâo ñu kiăng ngă anŭn lĕ jing arăng thâo hlâo laih. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn kơ thông tin cung cấp mơ̆ng anai arăng mơ̆ arăng cung cấp abih laih tar ƀar anih laih. Truh pơ Mi, truh đại sứ arăng thâo kơ tơlơi anai. Anŭn mông anai Jrai New Free mơjưh kơ tơlơi yet leh, tă mĕt wa ƀing ƀôn sang, ƀôn sang Dega ta ih anăm rŭng răng. Laih anăm huĭ ôh kơ tơpih păng hơdră, kơnuk kơna Yuan trŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ ñu kiăng mă nao bruă ñu. Hiăp lĕ bruă ta, ngă lĕ bruă ta, nao lĕ bruă ta, ƀu djơ̆ quyền ñu ôh. Bơni ƀôn sang khăp ing sim lăng.